שלום עליכם טייערע פריינט, און זייט באגריסט צו אונזער היינטיגער פראגראם געווידמעט דער כינעזישער מעדיצין, אן אור-אלטע טראדיציע וואס לעבט נאך אינעם איין און צוואנציגסטן יאר-הונדערט, און איז טאקע פארשפרייט זיך יאר איין יאר אויס איבער דער גארער וועלט. מיר שטייען איצט פאר א שפיטאל פון TCM, די פארקירצונג פון טראדיציאנעלע כינעזישע מעדיצין. זייט וויסן אז אין כינע איז דא צוויי מינים שפיטאלן, און טאקע צוויי באזונדערע געזונט סיסטעמען. פון איין זייט א מאדערנע און מערב'דיגע, פון דער אנדערע זייט א כינעזישע. אין אנדערע לענדער היט מען אפ ביסלעכווייז אזעלכע פרטים פון א טראדיציאנעלער ארטיגער מעדיצין, למשל אין אינדיע, אבער נאר אין כינע אנטוויקלט מען זייער ערנסט באזונדערע אלטערנאטיווע מאדעל. נו, קומט אריין און הערט זיך צו א TCM דאקטאר. געווענטליך בין איך געזונט און שטארק, אבער איך מיין אז עס קען נישט שאטן. 嗯，那您这次来找我看病有没有什么特别的不舒服？嗯，应该说最最最严重的问题就是，每天工作的时候，在电脑工作，就觉得这个背很不舒服，就在这边。有一点痛吗？有一点痛。好，看一下你的舌头。嗯。啊，我跟前面看一下你的舌头。舌诊是中医的最重要的一个诊断环节之一。中医跟西医不一样的，好比我们要把脉，我们要看舌头，这两个是最主要的跟西医的区别。舌头，我看您的舌头的时候，因为舌头它是，气，就是那个血脉非血脉，非常充足。然后中医讲气和血是人体，的基本是人体的基础。所以它，还有一个我们觉得，看您的舌头的话，会反映整个身体的其他脏腑的变化。你觉得我的身体一般来说怎么样？从你可以看到的。我看了以后，我觉得你的身体最主要的一个可能有一些气虚，有一些气虚的表现。 צווישן די סאמע פאפולערע אופנים פון היילן זיך זענען אקופונקטור, די נאדל-קוראציע, און באנוצן הייסע גלעזלעך, וואס ביידע קענען נאר צושעדיגן דעם פאציענט, און האבן אויך א שם פון א געוויסער עפעקטיווקייט. 一次最多能有多少多少针？不好说，要看什么病，有的病要扎比较多，有的病扎比较少，大概最多几十克，几十克，二三十克，三四十克都有，并且每个医生扎的不一样，有的医生他就选几个穴位，有的人是一大片都扎。 אין תוך אריין וואס מיינט עס כינעזישע מעדיצין? מען קען ענטפערן אז ס'איז א מין פילאסאפיע, א שלל מיט טעאריעס פון געזונט, דיאגנאז און קוראציע, וואס די קאמוניסטישע מאכט האט צונויפגעשטעלט און סטאנדארדיזירט. על פי מסורה שטאמען די פרינציפן דערפון פון קדמונים אן, און אסאך פון זיי זענען אמת באשריבן געווארן מיט 2000 יאר צוריק. אן אלט-כינעזישער וועלט-באנעם שפילט נאך א וויכטיגע ראלע, ביז היינט איז נאך אלץ פארבונדן מיט דער מעטאפיזיק פון יין און יאנג, די צוויי באגריפן וואס רעכענען אריין אלע זאכן אין אוניווערס, און די פינף עלעמענטן וואס שטימען מיט די מענטשליכע ארגאנען פון גוף. הייסט עס, אז פייער האט א כלומרשטן שייכות צום הארץ, ערד צו דער מילץ, מעטאל צו די לונגען, האלץ צו דער לעבער, וואסער צו די נירן און אזוי ווייטער. וויכטיג צו דערמאנען אז דא אינעם מארק פון כינעזישע רפואות איז די מערהייט פון זיי קרייטעכצער און חיות-טיילן וואס דארף קאכן אויף א באזונדערן אופן און טרינקען, נישט געקוקט אויפן חלשות'דיגן ריח און טעם. דער גרויס מסחר פון האנדלען מיט דער דאזיקער סחורה איז שווער אפצושאצן, און די אלטצייטיקע חכמה וועגן געוויקסן איז אויך א ריזיקע. קריטיקער טענה'ן אז פארשידענע זגאלן פון חיות שטארבן אויס און ליידן פונעם האנדל, ווי די נאזהארנס, דערהרגעט פאר זייערע הערנער, און די שווארצע בערן, וועמענס גאל ווערט אויסגענוצט אין פארשידענע פארמען. ווי אזוי איז עס מעגליך, אין א לאנד פול מיט טעכנאלאגיע, אונטער א רעגירונג וואס שטיצט די וויסנשאפט און מאדערניזאציע, פארוואס בלייבט און וואקסט א געזונט-סיסטעם, וואס אין תוך אריין קומט זי אין סתירות מיט דער מאדערנער מעדיצין, און וואס האלט נישט פון אנאטאמיע און רעדט אן א שיעור וועגן טשי, אן איבערנאטירליכע סובסטאנץ? נאך דער קאמוניסטישער רעוואלוציע האט מען באשלאסן, אונטער דער פירערשאפט פון מאא זעדאנג, צו שטיצן די טראדיציאנעלע מעדיצין, הגם די קאמוניסטן האבן אנטוויקלט וויסנשאפט און מאדערניזאציע אין אלע אנדערע געביטן. פאר דעם, אונטער די נאציאנאליסטן, האט מען אפילו געפרואווט צו פארווערן די אלטע מעדיצין. אבער מאא און די קאמוניסטן איז צונוץ געקומען אזא געזונט-סיסטעם, וואס פאסט פאר כינע, און וואס איז ביליגער און מער אומאפהענגיק. מיר באזוכן איצט די בארימטע אפטעק פולינטאנג, וואס איז געגרינדעט געווארן אין 1857 און בלייבט נאך ביז היינט אין דעם זעלבן שיינעם בנין. עס זענען דא זעקס ספעציאליסטן פון קרייטעכצער, וואס קורירן 60 מענטשן יעדן טאג און מאכן רעצעפטן פאר א סך מער פאציענטן. אזעלכע מומחים און די דאקטוירים וואס ארבעטן אקעגן אינעם TCM שפיטאל האבן גראדואירט פון TCM אוניווערסיטעטן און אקאדעמיעס. די רעגירונג אנערקענט די אלע רעצעפטן און שטיצט מיט געלט די אלע אינסטיטוציעס. וואסער קראנקייט עס זאל נישט זיין, סיי ראק און סיי א פארקילונג, פרואווט מען צו מאכן רפואות און קוראציעס, עטליכע פון זיי נאר מיט דער ציל צו באגלייטן די מערבדיקע מעטאדן. אין די מערבדיקע לענדער, וואו מען זוכט עפעס ביליגערס ווי כירורגיע און עפעס מער האליסטיש געשטימט, איז די כינעזישע מעדיצין איצט אין דער מאדע. צום סוף נאך אפאר ווערטער. דער באגריף טראדיציאנעלע מעדיצין קלינגט אפשר אביסל מאדנע, אבער ס'איז כדאי צו באמערקן אז כמעט אלע פעלקער איבער דער וועלט האבן געהאט זייער אייגענע רפואות, געווענטליך באזירט אויף די געוויקסן און אנדערע ארטיגע מאטעריאלן. אין דעם לעצטן יארהונדערט האבן מיר אין זיי פארגעסן, צוליב די מערקווירדיגע סגולות פון וויסנשאפט, וואס האבן אויך נישט ווייניג געהאט בירושה פון די פארגאנגענע טראדיציעס. אמאל האבן אידן אויך געהאט א פאלק-מעדיצין, אזוי-גערופענע באבסקע רפואות, ווי לייגן א קנאבל-צענדל אין אויער אריין כדי אויסצוהיילן א ציין-ווייטיק. עס זענען געווען ביכער פול מיט אזעלכע זאכן, באזונדערע תפילות און רפואות. פעלדשערס, רופאים און צירולניקעס האבן געהאט קמיעות און שמירות, געצאפט בלוט און צוגעלייגט פיאווקעס. ס'איז ממש א נס אז די כינעזישע מעדיצין בלייבט לעבעדיג און מאדערניזירט ביזן היינטיגן טאג. עס שפיגלט אפ די אייגנארטיגקייט פון א ציוויליזאציע וואס האט באשלאסן ביי זיך צו מאדערניזירן זיך אויף זיין אייגענעם וועג.